Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Lelei ʻa Sihova. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Praise the Lord. Fēfē ke tau toe fai ha pasipasi ki he ʻOtua? Fakafetaʻi. Fakafofonga fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito pē mei hoku loto ʻi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e tāpuaki ʻoku ou lave ai he ʻaho ko eni. Naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanaki ki ai, ka naʻa ku lele mai he Mōnite koeʻuhi ko e kiʻi fōtua ʻa e fineʻeiki pea naʻe fakahoko mai ʻe he faifekau ke u toʻo muʻa e faingamālie ʻo e ʻaho ko eni pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ki he tokoni faifekau, pea pehē foki ki he toenga e poate. ʻOatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. ʻOatu foki ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he palesiteni ʻo e siasi, pea pehē ki hono hoa, koeʻuhi ko e poupou ʻoku fai ʻi heʻetau ngāue, pea ʻoku tau fiefia kotoa ai. ʻOku fiefia lahi ʻaupito hoku laumālie he ʻaho ko eni. Taimi kotoa pē ʻoku maʻu ai e faingamālie ke u haʻu ai ke tau fevahevaheʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ko e tāpuaki ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. It's always a blessings to share the word of God. Pea pehē kiate kimoutolu, pea ko e tāpuaki lahi ʻaupito ʻaupito ia. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e taki ʻo e tokoni faifekau he pongipongi ni, ʻoku ou tuʻu fakaleaʻi pē he laumālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ku pehē mai mei mui mei hē, ke ʻai ke ʻosi ʻene lea ko e faʻē ʻi he fono, ka ʻoku ngata pē ia ʻi he faʻē, pea ʻoku ou pehē ko e lea pē ia ʻa e laumālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e mali pē ki he tokotaha pea te faʻē ai pē kita ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tau fakamālō lahi. Ko e ʻuhinga pē te tānaki kita faʻē ʻi he fono, tā ko e ʻuhinga leva ia, tā ko e lao ia ʻe haʻu ia pē mei he faʻē ko ia. Pea ko ia ʻe ngata pē he faʻē, ka tau fakamālō ai ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki Pila. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Glory to God. Kātaki ʻo vakai ki hoʻo folofola. Tohi ko ia ʻa Loma, pea ko e vahe ko ia hono 8. Praise the Lord. No, maʻu e taimi lelei ʻaupito ʻaupito ʻi he pō Tūsite. Pea mo e faifekau, ma talatalanoa ki he anga e ngāue, pea ʻikai ngata ai, pea mo e meʻa ʻoku fai he ʻOtua ʻi hoʻomou ngāue, pea ʻoku ou fiefia lahi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOatu foki e fakamālō kiate kinautolu ki he ʻapiako Tohi Tapu, hoko ʻaupito ko e tāpuaki. ʻOku ʻi ai e holi e fiekaia ʻiate kimoutolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ou tui ko kimoutolu pē te mou ʻilo hono lelei, pea pehē foki ʻe fakaʻēmeni ki ai homau loto, he hoko ko e tokoni ki heʻetau ngāue fakalūkufua. Loma vahe ko ia hono 8, te tau lau e veesi 35 ki he veesi ko ia hono 39. Ko ia e folofola ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe pea mo kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni. Praise the Lord. Loma vahe 8 pea ko e veesi ko ia hono 35 ki he veesi ko ia hono 39. Ke maʻu ia pea ke pehē mai, ʻēmeni. Ua, tolu. Ko hai te ne fakamāvae ʻa kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA e mahaki, pe ko e mamahi, pe ko e fakatanga, pe ko e honge, pe ko e telefua, pe ko e tuʻutāmaki, pe ko e heletā. ʻO hangē ko ia kuo tohi, koeʻuhi ko koe ʻoku tāmateʻi ʻa kimautolu ʻi he ʻaho kotoa pē, pea lau ʻa kimautolu ʻo hangē ko e fanga sipi ki he tāmateʻi. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna pea mālohi lahi ʻiate ia naʻe ʻofa kiate kitautolu. He ʻoku ou ʻilo pau, ʻe ʻikai ʻi he mate, pe ʻi he moʻui, pe ʻi he kau ʻāngelo, pe ʻi he kau pule, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻi heni, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻe hoko, pe ʻi he māʻolunga, pe ʻi he māʻulalo, pe ʻi he meʻa kehe ʻe taha kuo ngaohi, ʻe ʻikai mafai ia ke fakamāvae ʻa kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Haleluia. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe. Mau ongoʻi ʻOtua ʻemau lea hoʻo folofola ka ʻoku māfana homau loto. Ko ʻemau ʻiloʻi fakapapau pau naʻe ʻikai ʻofa e ʻAfiona, ko e ʻikai ke mau ʻilo pe te mau ʻi fē he ʻaho ko eni. ʻOku mau fakamālō kiate koe ʻOtua, koeʻuhi ko e toʻoa homau loto ʻi he ʻofa naʻa ke fai kiate kimautolu. Ko e tuʻunga ʻe ʻOtua ʻemau haʻu ai ki Saione, pea mo e loto fiefia, mo e loto houngaʻia ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻofa lahi faufau pehē kuo ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻOku mau lotu kiate koe ʻOtua koeʻuhi ko hoʻo folofola kuo lau ki ho kakai, mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ngāue mai ʻe ʻOtua ke lea kiate kimautolu. Mānava mai hoʻo folofola he ʻaho ko eni. Haleluia, Sīsū. Ko e lea ʻoku ifo, ko e lea ʻoku vovo, ko e folofola moʻui. Ko e lea ʻoku fakamānavaʻi. ʻAonga ki he akonaki, ki he valoki, fakatonutonu, fakapoto ki he moʻui māʻoniʻoni. Tāpuekina homau loto he ʻaho ko eni. He tuku ange hoʻo folofola ke ne tāpuakiʻi kimautolu. Hoʻo tamaioʻeiki ko e efu ʻi ho ʻao ʻe ʻOtua. Kae tuku ange ke meʻangāueʻaki ʻi he ʻaho ko eni. Ke ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Praise the Lord. Hallelujah. We are conquerors. Amen. Ko kitautolu ko e kakai ʻoku ikuna. Ko e kaveinga ia ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe mo kitautolu he ʻaho ko eni. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, we are conquerors. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, ko kitautolu ko e kau ikuna kitautolu. Amen. Amen. ʻIkai ke taimi ke mapelu hotau laumālie. ʻIkai ke taimi eni ke mapelu hotau loto. ʻIkai ke taimi eni ke tau loto siʻi ai. We are conquerors. Naʻe ui koe ʻe he ʻOtua pea mo au he ʻaho ko eni ko e kakai ʻoku ikuna, ko e kakai ʻoku mālohi lahi. Pea ʻoku tau fakamālō lahi ai ki he ʻOtua. ʻOku tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e mālohi ʻo e folofola. Pea ʻikai ke fakaʻikaiʻi ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku fou ai ʻetau moʻui he ngaahi test. Fou ʻetau moʻui he ngaahi faingataʻa. Fou ʻetau moʻui he ngaahi palopalema. Fou ʻetau moʻui he ngaahi ʻahiʻahi. Ka ʻoku ou fakaʻamu he pongipongi ko eni ke fakamanatu kiate koe he pongipongi ko eni, you are conquerors. Ko koe ia ko e tokotaha ikuna. Ko koe ia ko e tokotaha ikuna. Talamai he veesi 27, 37 kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafa ki ai he ʻaho ko eni. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē. Amen. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna pea mālohi lahi ʻiate ia naʻe ʻofa ʻiate kitautolu. Amen. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai toe ha toe meʻa ia ʻe tuku noa ia, ʻikai toe ha meʻa ʻe taʻekau ai. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, kuo tau mālohi, kuo tau ikuna ʻiate ia naʻa ne ʻofa mai kiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau mālohi pea tau ikuna ʻia Sīsū Kalaisi naʻa ne ʻofa mai kiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e leka kāinga ko e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi pole ʻoku tau fou ai he ʻaho ko eni, ʻikai ke teitei ofiofi ia ki he ngaahi pole mo e ngaahi ʻahiʻahi naʻe fou ai e ʻuluaki siasi. Teʻeki ai ʻaupito ʻaupito ke na vāvāofi kinaua ia. He ko hono ʻuhinga ko e ngaahi faingataʻa naʻe tohi ʻaposetolo ke ne fakalotolahiʻi e kakai ko eni Loma, ko e ngaahi meʻa naʻa nau fou ai. Fakatanga, ʻa e mamahi, ʻa e honge, ʻa e mahaki, pea mo e ngaahi meʻa tuʻutāmaki naʻa nau fou ai. ʻIloʻi kitautolu he ʻaho ni, tau ʻauha pē tautolu ki he foʻi lea pē. Tau ʻauha pē kitautolu ia ki he foʻi talanoa pē, teʻeki ke ala tātāʻi koe kuo ʻosi ʻosi pē koe ia. No? Ko kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Mou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kakai ia, kau Kalisitiane, ʻoku nau faingataʻaʻia ʻi ʻAfilika, ʻoku nau fiekaia. ʻOku ʻi ai e kau Kalisitiane ʻi he hahake lotoloto ʻoku fakatangaʻi kinautolu. Tāmateʻi kinautolu. ʻOku teʻeki ofiofi e meʻa ʻoku tau fou tautolu ai. He naʻa nau fou nautolu he physical persecution, mental persecution, emotional persecution, spiritual persecution. Ko kitautolu he ʻaho ni ʻoku teʻeki ke haʻu ha taha ia ke fakatangaʻi kitautolu pe haʻu ha meʻafana ia ke tuʻu ʻi hotau ʻulu hūfanga he fakatapu. Teʻeki ke tau ofiofia kitautolu ki he fakatanga ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke hiki hake hotau loto he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te u lave he ʻaho ko eni, ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u kiʻi talanoa kiate kitautolu pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Kapau te ke vakai ki he folofola ko eni ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ko eni, ʻoku talanoa ia ki he ngaahi meʻa kehekehe naʻe fou ai e fakatanga ʻo e siasi, mo e ngaahi meʻa naʻa nau fou mai ai ʻi he mahaki, ʻi he mamahi, ʻi he fakatanga, ʻi he honge, telefua, tuʻutāmaki, mo e heletā. Mou ʻilo kāinga, ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ke fehangahangai e siasi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa naʻa ku sio ai ki he meʻa ko eni. ʻOku ne ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau ko eni, ko e meʻa eni ʻe suffer ai e siasi he hokohoko atu ko eni. Ko e depression. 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 ʻOku ʻikai ke mau sio atu mautolu ki he meʻa ʻoku ke fou ai. ʻOku ʻikai ke ke sio mai koe ki he meʻa ʻoku ou fou ai. But in your mind, in your mind, when your boyfriend dumped you, in your mind, depression comes. ʻI he taimi ʻoku ke fou atu ai he palopalema fakapaʻanga, ʻi hoʻo fakakaukau, ʻoku ke depression. ʻI he taimi ʻoku ke fou ai he palopalema fakafāmili, in your mind, ʻi depression. ʻI he taimi ʻoku ke fou atu ai he palopalema, he anga e nofo fakafāmili, in your mind, depression. Naʻa ku nofo pea u sio ki he foha ko eni, tangata ʻiloa. Rick Warren, he's a well-known man, pastor, writer, author. Toki hoko pē ia he uike ʻuluaki ʻo e māhina ko eni. Foha lahi taʻu 27. He committed suicide because of depression. Ko e palopalema eni ʻe lahi ʻene ʻasi he siasi. He ko hono ʻuhinga he ʻoho e fili he ngaahi ʻaho ko eni kāinga. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakalotolahiʻi koe ʻi he ʻaho ko eni. He ko hono ʻuhinga he ʻikai ke mau sio atu mautolu ki hono persecute koe. He ʻikai ke ke sio mai koe ki hono fakatangaʻi au. Ka ʻoku ke ʻalu holo pē koe mo e meʻa ko eni ʻi hoʻo moʻui. Ke tau ʻutu mai ko ena mahalo ʻalu ho hoa ʻi depress. Ke tau ʻutu mai ko ena mahalo pē ʻoku ke ʻita he faifekau, pe ʻoku ke ʻita he poate, pe ʻoku ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ke mamahi ai ha taha. ʻI depress. Tuku ke tala atu kiate koe, depression is a sickness. It is a sickness. It is a sickness. Ko e faʻahinga puke ko ia ʻoku fiemaʻu ke treat. He kapau ʻe ʻikai, it's very powerful. It can kill you. It can kill you. Amen. You become inactive. ʻIkai ke ke toe fie ngāue koe ki he siasi. You become, ʻikai ke ke toe fie lī ko e vahe hongofulu because there's something out there, you are depressed. Watch out. He ko e sickness ko eni ʻe lahi ʻaupito ʻene hū mai he kuonga fakaʻosi ko eni. Tau tautefito as we come to the end times. Tau haʻu ki he kuonga fakaʻosi kāingalotu. ʻOho e fili, taiti e meʻa kotoa pē, lahi ʻaupito e kakai ʻe depressed. You see millionaires jumping from top floor, kill themselves because they depressed. Talavou mo e finemui. A lot of young people hang themselves because of depressed. Maybe because of parents, maybe because of boyfriend or girlfriend. Maybe because of your career, or your job. Mahalo ko kimoutolu mou, ʻi ai ha meʻa pule ngāue naʻe fai kiate koe, ke fehiʻa koe, pe ke ʻita koe ai, ʻikai ke ke toe active fēfē koe ʻi hoʻo ngāue. You quit your job. ʻA e meʻa naʻe maʻu ai hoʻo moʻui, mo ho fāmili. Depressed, depressed, depressed. Nofo fakakaukau, how come? Tangata ko eni naʻe ʻiloa, faleʻi e kakai, this is the purpose-driven life, purpose-driven church. And his son, 27 years old, hono tauhi hake ʻi he lotu, committed suicide. Ka tuʻu ange ke u lea kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ko e kakai makehe kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Talamai ʻe Viliami ʻanenai, ko e kakai makehe kitautolu. Talamai he fekau ʻanenai, ʻoku ui kitautolu he kuonga fakaʻosi ke ke mālohi ʻi he kuonga fakaʻosi. Ui kitautolu he ʻOtua to be a conquerors. Ui kitautolu ke ke ʻiloʻi ke mālohi, ʻiloʻi ke ikuna ʻiate ia naʻe ʻofa mai kiate koe. Fēfē ke tau fai ha pasipasi ki he ʻEiki? Amen. Naʻe ui kitautolu he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ui koe he ʻOtua ke hoko atu ʻa e faingataʻa fakaepaʻanga pea ke depress. Naʻe ʻikai ke ui koe he ʻOtua ke hoko atu e mamahi kiate koe pea ke depress. God calls you to be a conquerors. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lea fakataha, naʻe ui au he ʻOtua. Angimui mai, naʻe ui au he ʻOtua ko e tokotaha ikuna. Amen. Pasipasi ki he ʻOtua. Naʻe ui au ʻe he ʻOtua ko e tokotaha ikuna. Talaange ʻe Paula ki he kakai Loma, ko hoʻomou mālohi pea mo hoʻomou ikuna, naʻe tuʻunga ia ʻiate ia naʻe ʻofa mai kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāingalotu, mou ʻiloʻi e ʻofa ʻa Kalaisi, ko e meʻa ia ke tau fua. Naʻa tau lave he hiva ko e ʻofa ko e māʻolunga, māʻulalo, fālahi, loloto, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ke mālohi ai he ʻaho ko eni ko e ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke ikuna ai he ʻaho ko eni ko e ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e kakai ʻe niʻihi, ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi foʻi talanoa ʻosi depress kinautolu ia. He kuo ʻateki he tēvolo e fakakaukau. Pea ka nau depress pē ʻanautolu ko ia kuo mole ʻa e ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū kiate ia. Pea tafoki leva ia ʻo lue ia he tafaʻaki ko ē ke te haʻu ki he lotu. Man. Kau mai ia ke ke mahuʻingaʻia ʻi he ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau mai ia ngaahi uaifi, ngaahi husepāniti. ʻOua ʻe hoko pē ha mamahi pea ke tuʻu koe ʻo lue kae liʻaki e fuakava naʻe fai he ʻOtua hono silaʻi kimoua ko e husepāniti mo e uaifi. Kau mai ia ke ke ʻiloʻi ʻa e ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū kiate koe. Ko e uho ia ʻo e moʻui ko eni, kāinga. Ko e uho ia hotau mālohinga. Mahaki fakaesino, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko hoku mālohinga ko e toketā. ʻOua ʻe tala atu he toketā kuo ʻosi hoʻo kofuā. ʻOua ʻe tala atu he toketā kuo mei toe pē māhina ʻe fiha pea ke mate. Pea ke ongoʻi depress ai. He ko hoʻo ikuna, ko ho mālohi, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga he toketā. Ko hoʻo ikuna mo ho mālohi, ʻoku makatuʻunga ʻiate ia naʻa ne ʻofa kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke tau toe ʻaho ni ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke faingataʻaʻia he fakapaʻanga, tuku ange ʻo tala atu kiate koe. Ko ho mālohi mo hoʻo ikuna, ʻoku ʻikai makatuʻunga ia hoʻo ngāue, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ia he paʻanga. Ko ho mālohi mo hoʻo ikuna, ʻoku makatuʻunga ia ʻiate ia naʻa ne ʻofa mai kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga lotu, ʻoku ou lea atu he ʻaho ko eni ʻoku ou fiefia lahi. Talu ʻeku hū mai ki he sēvesi he pongipongi ni mo ʻeku ongoʻi pē ki hoku laumālie ʻoku fiefia. Mei he hiva pē naʻa tau kamata ʻaki, it's a new season. Hallelujah. ʻOku ʻi ai e faʻahitaʻu foʻou ʻoku teuteu he ʻOtua maʻa kitautolu. Hallelujah. It's a season of power. It's a season of prosperity. Pea ʻoku ou tui lahi ki ai hoku loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e faʻahitaʻu ia ʻe tuʻumālie. Pe ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai, ka te u tala atu kiate koe. Ko ho mālohi pea mo hoʻo ikuna, ʻoku makatuʻunga ia he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. There's a season of power. There's a season of prosperity. Hallelujah. Lord, I can't wait ke u aʻu ki he season ko ia. He ʻoku ʻikai ke makatuʻunga mei he toʻomataʻu pe ko e toʻohema. Ka ko hoku mālohi mo hoku ikuna ʻoku ʻiate koe ia, Sīsū. Hallelujah, hallelujah. Haleluia, haleluia. Haleluia, Sīsū. Haleluia, Sīsū. ʻOua te ke ilifia. ʻOua te ke manavahē. Young couples he pongipongi ni, ʻoua te ke manavahē kae toutou kē. ʻOua te ke ilifia. ʻOua te ke tuʻu ke ʻalu kae tukuange e nofo mali naʻe silaʻi ʻe he ʻOtua. ʻOua ʻaupito. Ko e mālohi pea mo e ikuna. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻiate ia naʻe ʻofa mai kiate au. Ko e ʻuhinga ia naʻe tō ai e loto ʻo e ʻaposetolo. Ko e meʻa naʻe tō ai e loto ʻo Paula. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe fou ai ʻene moʻui. ʻI he vaka, ngoto e vaka, faingataʻa. Ne ʻalu ke malangaʻi e ongoongolelei, taʻe ia lī ki tuʻa, toe tuʻu hake pē Paula, lue atu. He ko hoku mālohi mo hoku ikuna, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ʻiate kimoutolu. Ko hoku ikuna mo hoku mālohi ʻoku ʻia Sīsū ia. Ko e ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū kiate au, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke ne fakamāvae au pea mo e ʻofa ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū kiate au, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke ne fakamāvae au pea mo e ʻofa ko ia. Tatau ai pē pe ko e mahaki, tatau ai pē pe ko e faingataʻa, tatau ai pē pe ko e palopalema, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke ne fakamāvae au pea mo e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga, ʻoua ʻe ʻi ai ha meʻa ke fou ai pea ke tukuange e ʻofa ʻa Kalaisi. He ʻikai ke ke toe maʻu koe ha meʻa ʻe tatau mo e ʻofa ʻa Kalaisi. He ʻikai, he ʻikai, he ʻikai. Te ke ʻalu mei he siasi ki he siasi, te ke ʻalu mei he feituʻu kotoa pē te ke ʻalu ki ai, he ʻikai. He ʻikai ke ke maʻu koe ha meʻa ʻe tatau pea mo e ʻofa ʻa Kalaisi. He taimi naʻe fetaulaki ai ʻa Paula pea mo e ʻofa ʻa Kalaisi, naʻe toʻoa hono loto. Toʻoa hono loto ʻi he ʻofa ʻa Kalaisi. Ko au ko e angahala, ka ke ʻofa mai ʻo fakamoʻui au. Ko e meʻa ʻoku tuʻu ai ʻeku mālohi he ʻaho ko eni. Ko e meʻa ʻoku tuʻu ai ʻeku ikuna he ʻaho ko eni. He ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi pea maʻaku. Fēfē ke tau fai ha pasipasi ki he ʻOtua ia. Haleluia, haleluia, Sīsū. Haleluia. Haleluia, Sīsū. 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 Haleluia, haleluia. Kole mou kātaki ki ʻolunga, tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene folofola. Haleluia, haleluia. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Lord, we claim it in the name of Jesus. We claim it in the name of Jesus, ʻe ʻOtua. Oh, Lord, hallelujah, Sīsū, hallelujah, hallelujah. We claim it in the name of Jesus, hallelujah, Sīsū. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, hallelujah, kiate koe. Hallelujah, kiate koe, hallelujah, kiate koe. Hallelujah, kiate koe, mālō Sīsū. Mālō Sīsū, fakafetaʻi, fakafetaʻi kiate koe. We are more than conquerors. We are more than conquerors. We are more than conquerors. Hallelujah, Sīsū. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi kiate koe. Mālō Sīsū, mālō Sīsū. We are more than conquerors. Hallelujah. Fakafetaʻi lahi ʻa ki hoʻo ʻAfio ʻe ʻOtua. Mālō Sīsū, mālō ʻEiki hoʻo ʻofa mai. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa mai, fakafetaʻi. Mālō Sīsū, fakafetaʻi lahi ʻa kiate koe. Haleluia, haleluia. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa mai, fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, Sīsū. Haleluia, Sīsū, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻa kiate koe, haleluia, Sīsū. Praise the Lord, Jesus. We claim it in the name of Jesus. We claim it in the name of Jesus. We claim it in the name of Jesus. Haleluia, Sīsū. Haleluia, mou kātaki ki lalo. It's a new season. It's a new day. It's a new power. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. It's a season of power. Season of prosperity. Kau Kalisitiane, kuo feʻunga depress ia. Amen. Feʻunga depress. ʻOua ʻe fakaʻatā ha fakakaukau ke hū atu e tēvolo kiate koe. Ke hanga ʻo ngaohi koe ke depress. ʻI ha talanoa, ʻi ha lea, ʻi ha meʻa naʻa ke sio ki ai. Don't. Tau ikuna, pea tau mālohi lahi, ʻiate ia naʻe ʻofa mai kiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Kātaki ʻo vakai ki he tohi ko ia ʻa Saame 43. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Ko e ʻamanaki lelei ʻaupito atu ki he ngāue lahi ʻe fai ʻe he ʻOtua heʻetau ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talatalanoa pē ki ai ʻanepō mo e palesiteni mo e kōmiti heʻemau fakataha ʻanepō. Fai meʻa lelei e Laumālie ʻo e ʻOtua. Tau tuʻutuʻunuku atu kitautolu ia ki he season of power, season of prosperity. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kitautolu. ʻIkai ngata he fakalaumālie, fakapaʻanga, pea mo e ngaahi ʻēlia kotoa pē ʻo e moʻui. Kole ke tau lau ange e veesi ko eni ʻa Tēvita. ʻO felāveʻi pea mo ʻene moʻui he ʻaho ko eni. Ngaahi meʻa naʻe fou atu ai e moʻui ʻa Tēvita. Kau fakaʻamu ke tau lau mai ʻa Saame 43 ʻi he ʻaho ko eni. Praise the Lord. Saame 43. Ua, tolu. ʻE ʻOtua, ke ke fakamaau au, ʻo langomakiʻi au, telia ʻa e puleʻanga angakovi. Ke ke fakamoʻui au mei he tangata kākā mo taʻeangatonu. He ko koe ko e ʻOtua ʻo ʻeku mālohi. Ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Ko e hā ʻoku ou ʻalu mamahi pē ʻi he taʻomia ʻe he fili? Ke ke fekau atu hoʻo maama mo hoʻo moʻoni. Tuku ke na tataki au. Tuku ke na ʻomi au ki he moʻunga māʻoniʻoni mo ho ngaahi fale fehikitaki. Ko ia te u toki ʻalu atu ki he feilaulauʻanga ʻo e ʻOtua, ki he ʻOtua ko hoku fiefia lahi ʻaupito. ʻIo, ʻi he haʻape te u fakamālō kiate koe. ʻE ʻOtua, ko hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke mapelu ai ki lalo, ʻe hoku laumālie? Pea ko e hā ʻoku ke māveuveu ai ʻi loto ʻiate au? ʻAmanaki lelei ki he ʻOtua, he ko e moʻoni te u fakafetaʻi kiate ia, ʻa ia ko e fakamoʻui hoku mata, pea mo hoku ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange ʻe Tēvita, ʻE ʻOtua, tokoni mai kiate au. Ko e hā e meʻa kuo mapelu ai hoku laumālie? Ko hoʻo folofola. Veesi ko ia, hono nima, hono tolu. Ke ke fekau atu hoʻo maama pea mo hoʻo moʻoni ke na tataki au. Taimi ʻoku ke tō ai ki ha faingataʻa, kaungā Kalisitiane, lea pea mo Tēvita, ʻE ʻOtua, fekau mai hoʻo maama ko hoʻo folofola. Pea ke ʻomi hoʻo moʻoni, Sīsū, ko koe ko e moʻoni, ke na tataki au. Ke na tataki au. Ke na tataki au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke na tataki au. Ke na tataki au. ʻUhinga ia ʻoku ke sio pē ki he Kalisitiane ʻoku feinga, faia ki he ʻOtua. Fetaulaki mo e palopalema, fakaholomui. Fetaulaki mo e palopalema, tukuange ʻEiki. Ke fiemaʻu ʻe koe e maama ʻa e ʻOtua. Ke fiemaʻu ʻe koe e moʻoni ʻa e ʻOtua. Ke na tataki koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke fiemaʻu ʻe koe e maama ʻa e ʻOtua. Kole ki he ʻOtua. Your light and your truth. Ke ke fakahā mai ia kiate au. 1 Kolinitō vahe 15 veesi 57 mo e 58. Fakaʻamu ke tau fakaʻosi e ongo veesi ʻe ua ko eni ʻi he ʻaho ko eni. Someone loves you. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku ʻofa atu kiate koe. Ko e ʻofa ʻa Kalaisi naʻe toʻoa e loto ʻo e ʻaposetolo ko eni ko Paula. 1 Kolinitō vahe 15, veesi ko hono 57 mo e 58. Kole ke tau lau kotoa ia ʻi he ʻaho ni. As we come to the conclusion. 57 mo e 58, ua, tolu. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki te tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo ko hoʻomou ngāue ki he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae fakafetaʻi. Ko ia ko Sīsū Kalaisi ko e ʻofa naʻe fai he ʻOtua, foaki mai e mālohi kiate kitautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga ʻofeina, tuʻu maʻu, ʻoua toe ngaungaue. Fakafetaʻi. Tuʻu maʻu, ʻoua toe ngaungaue. Ngāue mateaki he ngāue ki he ʻOtua. He ko ʻetau ngāue ki he ʻEiki, heʻikai mole taʻeʻaonga ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mole taimi ʻoku ke depress ai, taimi ʻoku ke mamahi ai, taimi ʻoku ke faingataʻaʻia ai, all you need is strength. Ko e meʻa pē ʻoku ke fiemaʻu ko e mālohi. That's what you need. Strength, power. ʻIkai ke ke toe maʻu ʻe koe he telefoni ki he tokotaha ko ē, ʻikai ke ke toe maʻu koe ia he talanoa ʻi he meʻa palopalema. You only get it from Jesus Christ. Ko ia pē naʻe foaki mai ke tau maʻu ai ʻa e mālohi ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tohi Fakahā, ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakaʻosi ʻaki he ʻaho ko eni. Revelation 12. Sio ʻa Sione he motu Pātimosi. Naʻa ne mamata he tau lahi ko eni naʻe hoko ʻi hēvani. Kau ʻāngelo, pea mo e fuʻu ngata ko eni. Talamai he folofola naʻe fai e fetauaki ko eni. He taimi naʻe ikunaʻi ai ʻa e fuʻu ngata, tau vakai ki he folofola ko eni ʻi he veesi ko ia hono 10. Fakahā pea ko e vahe ko ia hono 12, veesi ko ia hono 10 mo e 11. Taimi naʻe ikuna ai e tau ko eni, ko e tau lau 10 mo e 11, ua, tolu. Ne u ongoʻi ʻa e leʻo lahi ʻi he langi, naʻe pehē, ko eni kuo hoko mai e fakamoʻui, mo e mālohi, mo e puleʻanga ʻo hotau ʻOtua, mo e mālohi ʻo hono Kalaisi. He kuo lī ki lalo ʻa e fakakovi ʻo hotau kāinga, ʻa ia naʻa ne fakakoviʻi ʻa kitautolu ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua, ʻaho mo e pō. Pea naʻa nau ikuna ia ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami, mo e lea ʻo ʻenau fakamoʻoni, pea naʻe ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui ke nau mate. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fehuʻi mai naʻa nau ikuna ʻi he hā? Tali mai, naʻa mau ikuna ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen. Fehuʻi mai naʻa mau ikuna ʻi he hā? Kuo ʻosi ikuna e ʻOtua ia. Naʻe sio ʻa Sione, naʻe ʻosi hanga e kau ʻāngelo ʻo tauʻi fuʻu ngata fekau ko eni pea lī. ʻOsi ikuna ia. Ko e taimi naʻe fehuʻi ko e anga hoʻomou ikuna he hā? Naʻa mau ikuna ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he talavou mo e finemui. ʻOua te ke fakakaukau ke ke tukuange ʻa e ʻOtua. ʻOua te ke fakakaukau ke ke tukuange ʻa e ʻEiki he ngaahi meʻa ʻoku ke fou ai. Well, like, committing suicide is a shortcut to hell. One preacher preaching. You know, ʻoua te ke fakakaukau ke ke fou he ngaahi palopalema ko eni. Ko e mālohi mo hoʻo ikuna ʻoku ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou kātaki ki ʻolunga. It's a new season. Tau hiva mai hiva ko ia ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kimuʻa ke tau hiva mai hiva ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke u fakaafeʻi koe he ʻaho ko eni. I don't know what you are going through. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai he ʻaho ko eni. Pe ko e mahaki fakaesino. Pe ko e mamahi. pe ko e faingataʻa, pe ko e fakatanga, pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai. Palopalema fakafāmili, pe ko e masiva fakaepaʻanga. Kāingalotu, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga hoʻo moʻui he ngaahi meʻa ko eni. Ko hoʻo ikuna mo hoʻo mālohi ʻoku ʻi he ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi naʻe ʻofa kiate koe. Let me tell you that someone loves you. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku ʻofa kiate koe. Ko Sīsū Kalaisi ia. Haʻu pea ke tali e ʻofa ko ē he ʻaho ko eni. He ʻoku ʻofa lahi e ʻOtua kiate koe. Claim it, it's a new season. ʻIo, ko e vahaʻataʻu foʻou ē. ʻOku ke teuteu mai. Kole Palesiteni ke ne kātaki mai fakaʻosi mo kitautolu. Amen. Fakaʻatā e ʻōlita kiate kitautolu he ʻaho ko ē. It's a new season. It's a new day. Season of power. Season of prosperity. Hallelujah. Claim e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Lord, I want to be powerful for you. ʻOku ou fiemaʻu ia ke u mālohi kiate koe. Tauhi pē ha meʻa te u fou ai. Te u tuʻu maʻu pē ʻo ʻikai toe ngaungaue. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Hallelujah, Sīsū, hallelujah.